apakah benar ini dengan Ibu Rani? Ya, benar. Ya, sebelumnya perkenalkan dulu, saya perawat Laila, mahasiswa dari Sikes Unima ya Bu ya. Nah, tujuan saya ke sini adalah untuk melakukan atau melatih nafas dalam dan batuk efektif pada Ibu Rani. Tujuannya adalah untuk mengeluarkan sputum yang ada di dalam tubuhnya Ibu Rani. Karena kemarin Ibu Rani mengeluh kalau merasakan batuk-batuk terus gitu ya Bu ya. Nah, nanti prosedurnya Ibu Rani bisa saya posisikan duduk dan nanti Ibu Rani akan saya instruksikan untuk nafas dalam 3 kali seperti itu. Dan waktunya kurang lebih sekitar 5-10 menit. Apakah Ibu Rani bersedia? Bersedia. Ya, kalau begitu saya akan mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu ya. Baik Ibu Rani, saya sudah mencuci tangan dan sudah memakai handphone. Sekarang Ibu Rani bisa saya posisikan untuk duduk. Saya akan memasang pelak di sini. Sebelumnya, apakah Ibu Rani mau minum terlebih dahulu? Sekarang Ibu Rani bisa tarik nafas dalam 3 kali. Nanti saya akan memberikan instruksi dari Ibu Rani. Yang pertama, Ibu Rani bisa menghirup nafasnya melalui hidung dan dikeluarkan melalui mulut seperti itu ya Bu ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik, sekarang saya akan memposisikan tangannya Ibu Rani. Yang sebelah kanan bisa ditaruh di dada seperti ini, yang satunya ditaruh di bagian perut. Ya. Apakah sudah nyaman Bu? Sudah. Nah, selanjutnya Ibu Rani bisa tarik nafas sesuai instruksi dari saya seperti yang tadi ya Bu ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik, sekarang pada hitungan ketiga nanti Ibu Rani bisa mengeluarkan dengan cara dibatukkan ya Bu ya. Tarik nafas, tahan, batukkan di sini ya Bu ya. Baik, sebelumnya Ibu Rani sudah keluar ya Bu ya. Baik, tangannya bisa kembali ke posisi semula. Bisa tiduran kembali Bu. Baik, bagaimana perasaannya Ibu Rani setelah putumnya bisa keluar? Sudah lebih membaik. Sudah lebih baik, sudah lebih enak ya Bu ya. Ya, kalau begitu tindakan saya untuk melatih Ibu Rani untuk tarik nafas 3 kali dan batuk efektif sudah selesai. Mungkin besok saya akan kesini lagi untuk melihat kondisinya Ibu Rani ya Bu ya. Namun sebelum saya berpamitan, saya akan mendoakan Ibu Rani terlebih dahulu. Ibu Rani bisa mengamini ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'ati bil ba'sa isfi anta syafi la sifa illa sifauka sifa ala yughadiru saqama. Amin. Baik Ibu, kalau begitu saya permisi dulu ya Bu ya. Assalamualaikum.